Yali wansi ali kungulu, yali omunene buti ali kukwega. Omupiira gulina ku ibiri, leero amaadhi galimira ettaka. Engoina eri kubokya, ensiri eri kwalula. Kino ndi kyangu kyaganayo ebiri bityo, n'amawulire agali ne Busoga mwide embalodere. Emboozi ey'engoina n'ensiri, engoina bw'eba mu maadhi egaziwa. Byonna byonna ebyenanda ebitambula omwewuuta yiwe. Engoina emira n'ente edigira okunwa ku maadhi. N'omwayi bw'agayala emusena kasita aninako mu maadhi. Mbu yeragisa mabaale n'amayina agali oti mafumo. Sebo yabona ensiri yandoga etoboka n'akola kikana akatono. Yabulukuma mu kisamba, ensiri yatengeta. Yayanduluza olusaya erikwesunga okumira. Yatengesa omukira, ensiri yesetinga okwenda egigema egimire. Ensiri yatamuka, yayenda yerwaneku nga yengoina eri kwetala. Yanoonya wenaluma ng'omugongo gwaidula amabaale n'enkofu. Ensiri yakoba nkole ntya okwetasa engoina yona kyeyakola. Olusege yasimba bwa muliiso eticu iwe kyali kika. Engoina yatuma babulaza ng'eri kwenda okwetumbula ensiri. Engoina yerwanaku nga ye n'ensiri eremeireku. Ekyusa omukira yewayeku nga ye puliiso tigutuukayo. Ng'ensiri edina budine, ng'engoina eri kupapala, ng'eriiso lirisaata busaate. Ogaiteko obunguuka, yawunzika eviire mu maadhi okujja okwagala obuyambi. Na buti eri amaanyi gagiwa naita n'okuniina mu kidiba. Bulamaanyi obe nambiro, oida atwala obuwanguzi, obutono mugeza asingako omuba. Ibaidekoba Daudi yagema nsumulo. Bulamaanyi obe nambiro, oida atwala obuwanguzi, obutono mugeza asingako omuba. Ibaidekoba Daudi yagema nsumulo. Waidi abantu leero baidoderega abatonotono nga ife. Tibaidinga musada mwino bwoba obingolekanga mwamaira. Enkukunyi ogiyita nankumu ayegalamiriza embwa. Ensanafu gy'oniina kwawo nga yakwanguyikosira empale. Oba naanunga bulungi eti ekulesa ebikunta byo. Otewaananga mbu ndini bode era ezira nsobola. Wida ku kyoida alwala akawulugutu okuba omuzira. Nibyemba wayire engoina ebyagituukaku bwali bunomi. Mwida akungirizanga yembitoolanga nambuka. Mwida anonerezanga yembitoolanga njamberi. Inze nizango hoyi baba video timu hoyi kajambo. Ale mulinde erikwidde yoti yeyaga mulinde. Engoina yavayo maadhi bana mulinde erikwiddange edyadira mulinde. Erikulwana nansiri muliso abe Kampala mulinde n'abeidinda mulinde. Engoina yavayo maadhi abeiganga mulinde n'abeka muli mulinde. Erikulwana nansiri muliso abe Buyende kunanda mwena mulinde. Engoina yavayo maadhi enoonya kwetaasa ayola obukambe bwayo balumukano. Erikulwana nansiri muliso